geht weiter. Tema je ko uređuje televizijski program prepozicionen. Positionen. Vielen Untersuchungen zu Istraživanja mnenja wissen die Experten als unsere Sehgewohnheiten, navike gledanja. Sehgewohnheiten. Dakle, nach vielen Untersuchungen u dativu množine, nakon ovih istraživanja, wissen, što ide uz glagol wissen, znati o nečemu, wissen über unsere Sehgewohnheiten. Proverimo 45%, tačno da sad. Hausfrauen, domaćice, tako mi rekli, sehen gern tagsüber preko dana. Sehen fern. Glagol je fern, sehen deljevi glagol. Bacujem i to malo usput, ako nije to ključna tema. Dakle, domaćice gledaju preko dana, deshalb, zbog toga, werden, ove su passiv, werden, dieser Zeit von allen Talkshow gezeigt. Sie werden gezeigt. Talkshows bivaju prikazani. Ja? Werden in dieser Zeit. In dieser Zeit u ovo vreme svi talkshowovi bivaju prikazani. Teenageri dürfen sich, šta dürfen sich freuen? Pogledajte. Dürfen, a onda se završava freuen. Dakle, mogu da se raduju, što je logično. 18 und 20 Uhr, Serien wie gute Zeiten, schlechte Zeiten. Serien kao dobra vremena, loša. Znači, dürfen sich also, to je logično, zwischen između 18 i 20 časova, über, sich freuen über etwas. Freuen mich über, postoji jedna druga opcija, zapravo je malo postično, postoji jedna druga opcija, freuen mich auf, ili ich freue mich für dich. Ali to ćemo u nekoj drugoj lekciji da odradimo kad se to koristi. 3 minute do sad, ajmo ili ovo da odradimo 20 Uhr 15 ili Viertel nach 8, četvrt posle 8, beginnt der harte Kampf, počinje teška borba. Einschaltquoten, dakle kvote gledalaca, borba etwas, ja, Kampf etwas. I ta borba počinje ab 20 Uhr 15. Kontrolle, okay. Läuft Samstagabend die Lieblingssendung aller Tiergruppen. Läuft am Samstagabend, so zeigen die anderen Sender nur Spielfilm-Wiederholungen. Dakle, kako smo rekli wiederholung, ponavljanje, mi smo rekli repriza filmova, jel? Am Samstagabend. Subotu uveče. Samstagabend. Lieblingssendungen aller Tiergruppen. Tada läuft. Tada se prikazuju omiljene serije jedna serija, Lieblingssendung svih ciljnih, znači od mladih do starih, od što bi rekli od 7 do 107. Ok, ajmo da završimo ovako, nećemo još da idemo Spätabend, dakle uveče kasno, kommen die Polit-Talkshow, politički talk show, showovi, politisch interessierte Menschen, oni koji se interesuju, politički zainteresovani ljudi. Dakle, bit će, ja,
für politisch interessierte Menschen sei nicht. Wie schon um Mitternacht denken die Programmgestalter verstärkt einsame Herzen. Samlena сердце. Programmgestalter verstärkt više razmišljaju, denken, više pojačano razmišljaju. Tako što ćemo reći tu nach Mitternacht ich denke an dich. Also an dich. To je to ans einsame Herz. Denke an dich. Okay, das war es.